Itna, zatna dim ka biak uh ka bel uh Pa Pathian. Na hoihna, na thupna, na migitnate ka tungah tungsak zel in. Hun hoih hun phate na hon piak zel manin na kiang kipak pen kipahthu kon gen ahi. Nangmah gam thu ziakin Toupa tuin unau, saptuam, Kanante toh, suangdawn saptuamte kimutuak thei a, kiventuak thei a, nangmah phatna late sak khawm a, na min a kipawl khawm thei ding a, nang kimutuak sak tak ziakin, a thu kipak mahmah kipahthu gen, thupina leh pahtawina na sak khawm thei ahi. Tuni Toupa, The Working Hymns chia, ana min kuamah bang Toupa, nangmah late, na late, tuna Toupa, khat leh khat kinousak a. Tua bang a hiai phatna late, tuna Toupa, nangmah lam kon na i semna ding uh leh, hinkhua kikhekna thupi tak mai hong hihna dingin Toupa, ka lasak ding tengteng leng vualzawl sak in chi'n Toupa, ka kiang kon thum ahi. A min neihna bang tak mai Toupa, zang thei ding nang kituahpih inla, tuni tak a kipan, Pathian in nitak tan a Toupa, hon pawl in chi'n na kiang kon thum ahi. Tua i kawmkawm in Toupa, in lamkalte ah Toupa, amau in na veng kit a, na hoihna sim seng lou ka muh deuh ziak a kipahthu gen in, ka Toupa Jesu Khrist min kon thum hi. Toupa pahtawi in nuamsa takin kikou un. Kipak kawmin Toupa na sem unla, la sa kawmin amah hong pai un. Toupa tuh Pathian ahi chih thei un. Hon bawlpa amah ahi a, amah ahi ua, a mite leh a kantatna mun a belamte i hi. Kipahthu gen kawmin a kongkhak ah lut unla, phat kawmin biakin huang sungin tual ah lut un. A kiangah kipahthu gen unla, a min phat un. Toupa a hoih ngal a, a chitna tangtawnin a om ding hi. A muanhuai dan suan tengteng tanin a om ding hi. Evangelical Baptist Convention Church, Baptist Youth Fellowship, Kanan Saptuam leh Suangdoh Saptuam kivettuahna, June 23 akipan 25, 2017 kikal. Thupi: Pathian phatna leh biakna tungtawn a diktatna hinkhua lahkhiakna chia nei, Pathian min thupina ding, ama vangliatna leh a mite phatna leh biakna a kilamthakna thupi tak mai hon suah ahihna dingin, tuin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong ahi. Thumna nei ni. Itna, zangaihna dim ka biak uh leh ka belh uh Pa Pathian. Phaktak Pathian na hi a, belhtak Pathian na hi a, pahtawitak Pathian na hih manin, thupina leh vangliatna tengteng nang hon pia in, na kiang kipahthu ka hon gen masa uh ahi. Koute tungtawn a nang pahtawina in ka hon piak ua, huchia Toupa, nang phatna leh biakna na poimoh, ahihkeileh na hihna tak muhkhiak ahih theihna dingin, na kha in ka lak ah na sem in chi'n na kiang kon thum ahi. Hiai dan a non pi ziak a kipahthu gen kawmin, ka Toupa Jesu Khrist min kon thum hi. Amen. Tuni takin a Pathian biakna i nei khawm ding a, la nih in, Tou Jesu ka neih manin bang dang thupi om ta lou. Jesu neih chiangin ei khovel ah bang dang amah sang a thupi om lou ahih ziakin ei Pathian phat leh muhthuai sa. I la nihna dingin a, Jesu neih hinna nuam. Mipilte'n, mihaute'n a theihsiam lou, amah neite'n theisiam ahih ziakin ei, huaite'n a Pathian phat khawm leng chi hi. La'n kivek kei ding a, projector la'n kikap ding ahih ziakin ei, hiai lam mitsuan zel leng muhthuai sa hi. I la masa dingin a, Tou Jesu ka neih manin a, Toupa i phat leng. tampite kal ah hun hong tawltak hong pia, tuni a amaute toh bekhawm, phatkhawm thei ta i hih manin a, Khetan hongpi i biak Pathian kiang a masa in a, kipahthu i gen masa ahi. Kivaidawnna dan a, duhthusam, na duhthusam uh ka tung zou ding un ka kigingta kei ua, chimmal na kiang ngeihlouhna uh, chimmal na neng ngeihlouhna mun uh leh chimmal na kisil ngeihlouhna mun ua kisil a, ne a, giak ding na hih man un a, a nuam mahmah ding in a, na kigingta ding un leh ka kiging kong ngaihtuah kei a, huaiziakin a, kisuang lah pipi in a, tuate tengteng na thuakna uh ka gingta ahi. Tuate khenlam pek a, mi kipe zou, a nuam a haksa a, tuailai fel takte toh Pathian phatkhawm a, bekhawm thei ding, suangdoh saptuamte ka hih man un a, a thak in a hampha ka kisa ua, kipahthu kong gen a, kipahthu lah hi kawm, chinglou tak in a ka hih theih sun uh, noute vaidawnna, etsakna in a, mipi'n khut tanglam kong lik diu. Chibai. Hei, ka hon ka zou di. Damna hon pia, Khetan hongpi tung i biak Pathian min i phat masa hi. Hun lakna chia hi dungzui in a kon pan pah ding a, a banban in i pulak ding a, group te tanpha in a. A masapen in a, tuailaite banglam peuh a hon advice uh, tak in a dinsak leh chin amah ngen di, he lam ah hong ding tou hen la. Kou Vice Chairman hih banah Lamka South Division a BYF Chairman hihna lian lel ahi. A thum, lina K. Dongsiamning kei ka hi a, BYF Secretary tun ka lian lel ahi. A banah H. Liankhansiam Assistant Secretary amah hong thei kei a, huai a pen ahi. A banah Heutunu Chingngai Treasurer a hong thei kei a, hiai a i muh nop leh a lim om ahi. A banah department bangzah hiam in ka na kikhen suk ua. Huaite Works and Properties Department a Secretary M. Haulianlal, M. Haulianlal, IAS lou pen ka tang kha ua. Vangsia ka bang simna ua, i saptuam vai a, i hampha mahmah ka hi uh. Banah Assistant Secretary a Heutunu Ngaisuanmawi. Music Department a Choir Conductor Heutupa T. Pumdolian. Music Secretary a Heutupa G. Thuambiaklun. Assistant Secretary a Heutunu Pangmailian, hong hoh theilou nikum a, i Tawlpai sunga nungak tai chih pen uh ahi. Contest Department ka mangngilh kha dek a, Secretary Heutupa S. Ginkhansuan ahi a, hong ding khia hen a mai na buai simna. Assistant a dena Heutupa H. Liankhansiam ahi a, Assistant mah Heutunu Ngaigoniang, Chinggoniang. Group leader leh assistant leader te lut ding a, Chalcedon group a group leader Heutupa Hangminthang. Assistant a Heutunu, Heutupa Kapthang. Emerald group a Joyful Thanggolian leader. Thangmuansiam assistant leader. Numei a Kimmailian om thei kei a, numei a leader hi. Dimsianching assistant leader. Lalminlian leader. Singlunmang assistant leader. BYF Kanan sung i vaipual leh makai ding a Toupa'n tukum a dion tel khiak kou teng ka hi ua. Ka chit ziak uh hilou in a Pathian hatna muang kou in tuni tan ka sem tou ua. Tuailaite kiphuahpihna bang, ahihkeileh group leader te panpihna zar bangin a, BYF Kanan min a hong kalsuan tengteng tuh i vekin ding di. Hothualte, chidiam intekte, chibai bukna in khut taklam i dik dia, chia zou ni hi, chibai. Ka hun he tang kon zou ni, pa ke. seppi pastor bang, huan a department tuamtuam a heutute, Kanan EBCC a local pastor ka hihna leh, kei mimal in a i Toupa Jesu Khrist min in itna chibai ka hon buk ahi. Na vek un a Toupa'n vualzawl hen la. Tuni hun in a suangdoh hi kei a ding in a ka lamdang leh muh ngeilouh huai zenzen kei a. Neuchik apan a mi a sate ka hon theihsa ngen nei ua. Himahleh omna hong tuam a, kum bang leh hong khei chiang in a khangthakte hi hong kithei nawnlou chih thu ahi a. Hiai a om tengteng kha na pate hiam, na nute hiam gen vek leu chin kon theilou khat leh omlou ding hi. A ziak bel suangdoh i khat chiangpi a ka khangpi a. Bawl dik lehang huchia phatna kichi leng hong piang thei ding ahihman in a. Ephesa bung 4 chang 1 chang 2, chang 1 leh chang 15, Korinth nih bung 6 chang 17 leh chang 18 pansan in a, tulaitak kha hiai suangdoh a ding in a, kem in a zat zoh kei uh ahih ziak in a, Khrist phatna nei a khang hi a sap hi dan hi gen lehang uthuai ka sa. Ka hong kisak tum dan in bel, missions toh kisai hi gen a hoih de aw chih ka lungsim a om a. Christian kichi leh saptuam i dinna san kha missions ahih lam i mangngilh khak chiang in a saptuam kha din ding bang a kihin theilou ahi a. Ephesa bung 4 chang 1 leh 15 na hon sim masa ding a, huan a Korinth nih bung 6 chang 17 leh 18 sim in a, huai ah Khrist phatna nei a khang ding in a i lungsimte, i ngaihtuahnate, i suangtuahnate vaksak in a, i hun paisate en kik in a, tunung chiang a bangchi pai a hoih ding ahia chih en lehang chi hi. Huai tuni a, tuni tak kisak ding dan ahi a. Tuni introduction ka hong kibawlna uh ahi, kou lam a hong ding khe tengteng lak ah hi, kei toh ka lawmte nih hi papi ka om a, chairman pa leh vice chairman pa ka papi ka, kei toh ka hi ua. Amau hi tangval sim lai mahleh papi thouthou ahi ua. Vice chairman pa bang kha upa den hi ahi. Ka saptuam ua division, Lamka South Division a leng chairman, kou Kanan saptuam a vice chairman, huan a upa ordain hi ahi chih ka hon gen bia. Nou suangdoh lam tuailai makaite papi na tam suk kon et chiang a naupang simsim na di ua ka chi a. Tuni in a tuailai kia, nungak tangval kia sang a leng papite na saptuam gam nasep, Pathian gam nasepna saptuam ahi. Thil tuah tam nei zaw, experience tam nei zaw na hih man un a, tuailai nungak leh tangval, ahihkeileh zi leh pasal nei nailou i chihte sang in a muanhuai zaw na hi uh chih ka hon gen a. I kum in a naupang sim leh leng zi leh ta bang i hon neih chiang kha i lungsim kha hong pichin dan khat, a mature dan khat hong om ahi a. Huaiziak in a, suangdoh tuailai tuailai makaite hi muanhuai na hi uh, muanhuai na hi uh, na bang ua muanhuai a om ding in a ka hon gen. Laisiangthou sim ding, Ephesa bung 4 chang 1 na ka sim ding. Huaiziakin noute sapanau nau toh kikum a om khosa ding uh. Kei Toupa a hentapa in kon ngen hi. Huan a chang 15 sim ka suk ni. Itna a thutak gen a, bangkim a amah lu pen Khrist ngei a i khanlet zawkna ding ahi. Itna a thutak gen a, bangkim a amah Khrist a lu pen hi a khan ding kha saptuamte khan ding dan ahi a. Himahleh hiai a lak ua kipan in hong pawt unla, a tuam in om un kichi ding chiat bang hi ding ahia? Suangdoh akipan a pawt a ei kum khawm pen ve ding chih dante hilou. Suangdoh akipan a pai dia ka Kanan veng a tente di chih dante hilou ve. Hiai khovel a i khosakna, nektak zonna Pathian sia hia, politics Pathian sia hia, Huan a kimakaihna tuamtuamte, Pathian thu hoih loute kimakaihna leh, piangthak loute kimakaihna leh, Pathian in a khawmpih leh theih ziakin a, huai a i kimakaihna leh kivaihawmna ah, koite nutsiat a, koite taisan a, koite koi lam a om ding hiam chih kha thei dingin a Toupa'n a hon deihna, a hon sang in a, a hon tan di ahi chih kha chiamteh masa lehang. Eite kha sap a i omna, tel a i omna, tat a i omna tuh Khrist batna nei a khang ding a sap i hi chih kha i mangngilh lou ding hi. Zan ziakin camp na nei ua, camp a na hong, a piangthak mi tampi na om uh chih ka thei a, kipahhuai. Tuni a, hiai pianthakna kia na hun sak ua leh, a hun het kei ding a, Khrist batna nei a khangtou a, Khrist batna nei a pate'n innkuan kem a, Khrist batna nei a nute'n innkuan kem a, Khrist batna nei a tuailaite'n nu leh pate thu mang a saptuam, heutu leh makaite thu zahtak dingin a, tuni'n i kisak kei leh, eite, Ephesai simna, sap a na omna uh toh kikhawm a om dingin kei Toupa hentain kon ngen ahi, a chi hi. Pathian in a dawhzawhna leh a itna toh hon kep lai a, huai sik den mite amau bawl hoihna ding a, Khrist nih hong si nawn lou ding ahi, chi manin a, tuni'n a, i khandan ding tua piangthak, zan a camp a piangthakte bang, nidang a na piangthak sate bang, ahihkeileh upa a pahtakna lai bang a na sang tate leh, a sem lellelte leh, tunung chiang a saptuam makai a hong pangtou dingte'n a, bang a, i hihna dinmun bang a Khrist batna nei khan ding hi mai ve. Hindan siangthou leh, kipe zou hinkhua leh, amah kipiakna bangbang a kipe zou ding, amah dia kipe zou ding a hon sap tak nung a, kou saptuam zaw ka hat kei ua, kou department zaw ka hat kei ua, Laisiangthou leng ka siam kei ua, thum leng ka thum zou kei ua, chi a hiai kamsiam i neih gige pen Pathian ngai a chimtak pai mahmah maithei hi. Huaiziakin a, tuni'n a, hiai working hymn, kong paina ua hi, hiai suangdawmte leh kou lou hi ta leh uh, Pathian in a hon sapna toh kikhawm a om dingin a, a lak ua kipan a pawt a, a tuam a om kichi kha omze nei tak hi ve. Khovel mite paidan leh khovel mite utdan, ahihkeileh khovel mite observation, a thil et dan ua en lou dingin a, Khrist in a, eite a hon it a siangthou ding a, a sisan a hon sawpna dungzui a hinkhua zang ding a sap i hi chih kha ngaihtuahna masa pe lehang. Amah batna nei a khang ding a hon sap hi in chin. Leitung a om sungin a Jesu Khrist kibang thei ken teh, i chi maithei. Dik leng dik in teh. Hilele, Pathian itna hiai a hong kilang gei tuh. Tuni'n a nang hihtheihna leh, nang a om talent hiam, nang a om skill hiam ahihkeileh, nang a om thahatna. Abraham in a, a tapa Isaak tem a, temta a, a khut leh khe hen a, temta a sut dek lai in a, Abraham, Abraham, na tapa bangmah lou ken. Na tapa hilhial leng it lou na piak ziakin, chi maimai Pathian in. Huaiziakin eite'n a, na i va sep suah zou lou chiang a hat lou lou dan a kingaihtuah in, bangmah leng ngaihtuah nawn lou in, mi phalou dan a kingaihtuah suk in kingaihuai suk. Huai ding a sap hilou hi. Huaiziakin a, noute, sap a na omna toh kikhawm a om kichi tuh, Khrist batna nei ding a sap i hi, chih kha i ngaihtuahna koih lehang. Toupa'n i tan chiat a, a vualzawlna hon behlap sak leh i chi e. Jerusalem khua apan Jericho zuan, khualzin mi kua hiam khat in, suangkhat mi tuak a, a neihte nuamsak ua, si dek a, khuliam in taisan uh. Samari mihoih, panpih ngaite panpihtu, Jesu'n a kon ngai hi. Samari mihoih, sa leh kha damlou liamte, nang hong tuamdam in. piak sang hi. Levi chih zong, kou bangin paisan zen, Samari hehpihna gen hi. Samari mihoih, panpih ngaite panpihtu, Jesu nang kon ngai hi. Samari mihoih, sa leh kha damlou liamte, nang hong pawm dam hi. Kei leng Toupa aw na mai ah ka om pai, hehpihna itna neilou. Ka khelhna khempeuh hon ngaidam in Toupa, mite dia vualzawlna hi dingin. Samari mihoih, panpih ngaite panpihtu, Jesu nang kon ngai hi. Samari mihoih, sa leh kha damlou liamte, nang hong pawm dam hi. Samari mihoih, panpih ngaite panpihtu, Jesu nang kon ngai hi. Samari mihoih, sa leh kha damlou liamte, nang hong pawm dam hi. Toupa'n thupina. eite hong it a, sisan mantam taka hong lei, a Pa gam a khua leh tui leh siampui dinga vualzawlna hong pia, i Toupa Jesu Khrist leh Pa Pathian kiangah, a mi siangthou kipawlkhawmte tungtawnin, thupina, phatna, pahtawina leh minletnate khuksak leh piakin om hen la. Tuni a amah phat a kipawlkhawmte tungtawnte kiangah, ama deihna banga hinkhua zang a, ama deihna banga ama phatna i kam a dai lou dingin, Pa Pathian itna, Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou ompihna noute tengteng lak ah om gige ta hen. Amen.